Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗнче республика ертӳлӗхӗпе Шупашкар хула администрацийӗн командисем пӑр ҫинче тӗл пулчӗҫ. Хӗрлисем правительство ушкӑнӗшӗн, кӑваккисем хула администрацийӗшӗн выляҫҫӗ. Туслӑ вӑйӑ пулчӗ пулсан та кашниех хирӗҫле хапхана пуринчен малтан шайба ҫапса кӗртме тӑрӑшрӗ. Эпир спортпа туслӑ пулнинчен те ҫавӑнтан та пирӗн сывлӑх килет. Эпир мӗнле ӗҫлеме пултаратпӑр. Пирӗн ӑҫӑну, пирӗн вӑйлӑх ӗҫлеме те, юратма та, спортпа заниматься тумашкӑн вӑй килет. Ҫак кун пирӗн хуламӑрта Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилова та пулчӗ. Вӑл та вӑйӑра пулса арҫынсене уявпа саламларӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ пулмаллине кӑтартса панишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫакнашкал вӑйӑсем кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пӗр тӗллев патне туртӑнса ҫитӗнӳсем тума вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗртре паян условисем пур, ялсенче те, хулара та пурин те спортлӑ пулма спортпа туслӑ пулма тӑрӑшмалла паян. Лыжӑпа та, хоккейла та, конькипе те ярӑнмалла. Вара сывлӑхӗ те пулать, ӗҫре те йӗркеллӗ пулать. Республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем час-часах хоккейла выляҫҫӗ, йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллаҫҫӗ, бассейнпа тренажер залне те ҫӳреҫҫӗ. Спорт мероприятийӗсенче те хутшӑнса ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.